Bene korwase county ya Kisii awasentunda yende na inde abantu bale no borema korwase county ya Kisii babere bakonyora obokonyi bwebirogo gosechi wheelchair koitera aseke gancha giyanga finse ya bisyo mu women representative we county ya Kisii okwana mune chinyomba choburare ni Doris Donya totanyarire ko bagwichanira anene kerengo gyoko ekerengo keria ky'abantu bali bamenyete amono bali mabanyarire ko baba gotigwa isiko asemeroberi ao yeserekari omorike itonde mo Stephen noroboti orwa senchira iyo wikiranu barega igabare asomoroberi bweli tuko nigabare makorwa chibonge ao imeakisi beso kina konyorobo konyi bwebirogo byabale mamonemete yo gutarira omurobiri ora uno mo women rep okisi Doris Donya buri rere twachagaiga kwena na ebirogo by'abantu abana baminto bali batari konyara gutarabia nebintu byo gutarira na bintu binde ekero Donya nkunchukana na from county constituency to constituency okonyora abantu bagote mama county gatinye wheelchair to ireli etali abo twalika ababono nabo go identify bare legit osina ndi buna moyo gule to kwenana equally nabo mogo to meli etali ino gocha se office yana to be kense to nya gotiki buna to konya koyo moto nya gotiki to nya gotiki tore go sento nya go ikere namba enene lakini kwa sababu mama county ametukumbuka angalau mtu atakuwa anatoka nje anaota jua tena anarudi ndani hivi vijiti ambavyo tunatembelea ambavyo ni walking sticks unapata sitategemea mtu mwingine nitakuwa najitoa mahali pamoja angalau natoka nyumbani naenda kanisani kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya msaada na mama county endelea na moyo huo kagusanga nabariki nigodonya nyarago ichanire bikoru byokonengetwa kwa gati ya barema imebinyoro ntora accept ekara amonta ko iboru ka bate disability yani okonyore to kwango monta ko kwani kwarora naki igantiringa erige no abantu bare babwata albinism omonta ko barora ko bomuchando batinto bwate muaura oleboniga ocholiru bune spokes person abwe serikali so igo dise ko embrace ko bana barabu in fact there is more blessings ekaroto ko bakonya ko bwaliro tagetoko konyo muntu gotara nakini my office ngoteberega basari tigato toto ofan omwana uli ogocha nyomba tabwatu mutakorangira tata na mama omobe no uli ogoteba chi ofan chi okokwa bache bono bagwakire kura intutu analire gotebwa mangana igoro ngakonya bakekonya you will help people bali babwenera tegokonya chinga kiechechio nigodonya bwatuka chitangia 20 chia mache ekerengo gechirita chiribu ikomi keretangi echuchira enanwe gotia school gokonya kugacha mache gati yabaraibaikirana gati yabo mu MCA Wilfred Monyenye amona Beatrice Kerubo nigo bakireko kemeroberie kurauna Donya kibagoteba mbamoyo koboko asemeroberi buneyo asengende tuwa insisted tuwa yenge shuwa ng'abantu mbatuwanjete naende nkaboria nkanyora nero oboriri tokaira gosendo iredi Nyasaye no muya my sister mbuya mona sengencho yegasi ogokora ase county engima oyo mona tene nao tebanga Nyamira ebamanyete nga omo women rep obo noyo it is very true bali bono kaya bakairete nga Monyenye tali ya muno mwana oye baba nakaberekire mugongo elinde to kolega asiamu tunega tutageta koleki nega tutageta koleki intwega asiyeito mwato jorret e manifesto ya ekero kuare gutara omwaka 2022 baka abantu bagayori chikura chiao egeka mutienyo nane tarehe 9 amatunda nara bajakire korora koripoteria Ndizi TV kuruchia bisi chia ngaf imeabosongo erietariane Ndemo Steven.